Passing. Pasok mo na pala yung Ah. bigas. Isa pa. I-on mo ang ilaw. Low. Naka-low yan. Hello. Passing. Ilaw mo. Passing. I-high mo. Passing. Isa pa. Passing. Yan. Patayin mo ang ilaw. Yung MDL buhayin mo. Yung ilalim. Ito. Ah. Yan. Yung sa low. Low. Yung pababa. Yan. I-passing mo. I-high mo yung MDL. Passing. Buksan mo lahat. Nakalow lang. I-low mo lang yung MDL. Yan. Passing. Isa pa. Isa pa. I-high mo lahat. Yan, naka-high lahat. Puti yung MDL, tapos naka-high yung headlight, ano? Tapos i-passing mo.